ki Rangbah kur, ke Dorbar ki Rangbah kur. Laweri ki Longkmie, ki Longkni, ki Longkpa, pat ki Samla Rangbah nong elam, naman la ki kur jong ke beri nyutrap. Bagian wan sa ke Dorbar, ke ban nong hing Dorbar nong mission compound, Silong, aga por sipo biji step, aga nyutrik ukulalan kuat ahajar artusan. Kani kalong ke berta pajba ya barok ki 1,000 palat ki kur aga beri nyutrap. Sungau bah poi khenang ban rasong ke riti khen kur khen kha naga kemi kumbala boti ki longswa manswa nado kulong kuma. Kublai 6,000 mu.